Ada ram ni boleh. Kau nang ya Nong kalau itu. yang ram di atas apa ram di? Tunggu di bola butuh deh. Belai hambai. Kejo tuh nona tini sini 26 Januari sung semen sini je abo sini Prajatantra Divas. Abo no robai sung tini lata kolok singesora bisi irok khobjang nai sini sikla sarai no sung tini je thungnani mani cricket ball bat rok phakya. Ngai sini bangmani nahar mungkai mono je gobangma sini sakla sarai rok tabuk thungmung hoite salui hamya maniyo phekjana maniyo thangui tongo. Nga abo no hoite bongno rosai tunan bagai sunga mo hage awareness khlaioi tini bongni mo amsayo je ironi je sikla salai tongnai rong sung bongno cricket berok bak phakya. Ngai thinango tebo bongni dabi tongo je bongno jaga volleyball te net rok borok sano abo sung bwskang salo bongno rifenai. Ngai abo no koina musungnaI je tini nai tongnani bisingo adi khela dula ba thungni bisingti sing kabangma career sramui mano haipano kintu chin borok tabungke thumugo bisi khari akare amohai nangmung ya phekjana mani rogo bisi bukhari oi tongka ang koinai sini sikla sarai rongno mo video ni bisingti ba mo channel ni bisingti rok amohai phekjana mani rong bisingo ta thana naidi abo sini langmano datino barario thungmung jodi thungakai sing aron hoite sini physically jotona mentally jotona fit tongo awon bagoino sing thungmani jagao bisi bukhari kai sana hine ang jotona koina musungo hambai 26 Januari ni উপলক্ষে পূর্ব সিংসরা ডিস্ট্রিক্ট বিলিং বিসিংগ जों kaisa Tripura Matha YTF ni uddogge sini khelwar cricket tournament kaisa khlaijaknai o tournament जों cricket ball tai cricket ni thungjaknani bat bakjakha a bagman jaga sokpaigel sini Khwai district ni YTF ni president Boronggram Rosmi Dev Burma tai sokpaika Asrambari YTF block committee ni president Boronggram Sapi Dev Burma tai YTF ni joto oro sini worker rok bongno belai hambai rekhang ani elakao kaisa omohai kaisa bagnani khela dulani uddog hamabai engka abono bagai जों jotono hambai riwi ang asuk no sajane tek kat khete khali